Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа телебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Арыпхьара ауагӏахъа проект апкъ итата «Точка роста» зхьзу цифра йгьи гуманитар арыпхьара квта гӏахътхатӏ Хъвыжвчкӏвын апхьарта апынгьи. Акъральыгӏва библиотека апны зыхьыз бергьльу абаза уысагӏв, ашвгӏаныршагӏв, ажурналист Цекъва Пасарби йхъыцӏуашыз асквшышвкӏ дыртлапӏатӏ. Хымчыбжькӏла щтахьла утхъахтатгьи ахӏабльа район йгӏасыз агъ тшыгӏвра швабыжта йазарархатӏ, техникала йуызнымхуа атшыгӏвра напӏыла йацӏаргитӏ. Апсабара ащаква ркъару шымчу адгьыл рхарджьагӏвчва акытква рбзазагӏвчва щардала йрылархӏвитӏ. Ауи апшта хымчыбжькӏла щтахьла утхъахтатгьи ахӏабльа район йгӏасыз агъ атшыгӏвра швабыжта йазарархатӏ. Ари азынгьи апсабара акъару амч зылазхӏваз Адыгьхӏабла район Хъвыжвчкӏвын кыт абзазагӏвчва рыуа щардагӏвы ртшыгӏвра лахъвгӏахъасрала йырпӏапӏахатӏ. Техникала йузымххуата адгьыл йаланарпӏапӏаз «Сатурн» архъаква рнартыхв гӏайыраквагьи йызтахъу ауагӏа дара ркъарула йашӏырхныс, йырхъвшварныс йадрыхвитӏ. Ажьи Мухӏамади ауи йхъапщыла Фатими йдырхӏауа аквтӏу, гвагвыщ къом рагӏзара апны швабыж йгӏарыхъвуш анартыхв йамагӏщауата архъа йгӏайитӏ, йашӏырхитӏ. Бара сынчӏва «Сатурн» швабыж агъ гӏасын йрызарархатӏ. Йзарархан ауаъа йрархӏвтӏ, ауаъа дазаразхатӏ, йыззыхъвшвуш швхъвшва рхӏван абар. Кыт йамыз йаъам зымгӏвагьи йырхъвшватӏ, йыззыхъвшву агьи абар хӏгӏайтӏ йхӏхъвшвитӏ. Ахварагьи узыхъвауам, лъапӏачваква, абадынаквагьи. Ахъаз ауаъа дырзыразхатӏ ауигьи гӏазтызгьи. Агъ действительно швабыж сынчӏва йхӏазарархатӏ. Акытлагьи дуней гӏалабула хӏаланацӏатӏ, аха бара тшыткӏ гӏазхӏкитӏ ауи хӏызлабзазауа, квтӏуква хӏамапӏ, гвагвыщ хӏамапӏ, арахвква хӏамапӏ. Тӏакӏв гьхӏхвауам, жьы гьхӏхвауам, зымгӏва хӏахӏчӏвыпӏ. Ауи ахъаз хӏгӏайтӏ, джьаба тӏакӏв хӏбарыгьи хӏхъвшвитӏ. Ауи хӏгӏазитӏ. Ари азаман аннадзара асхъан хӏгӏвыджьгьи хӏгӏайта хӏхъвшвитӏ, бурякызтынгьи, рекӏвызтынгьи. Ауасамца хӏхозяйство щаквхӏыргылитӏ. Зынзаджвыкӏгьи жьы гьхӏхвгӏум, рахвыжьгьи гьхӏхвгӏум, квтӏугьи гьхӏхвгӏум, закӏгьи гьхӏхвгӏум. Зымгӏва хӏахӏчӏвыпӏ. Акытбзазара абзибагӏвчва ауысхара хъачвамщара азызымчпауа, ащыжь апхъа йгӏагылта йхъвланадзыкӏьара йъауалъауауа Ажьи Мухӏамади Фатими бзита йырдыритӏ уызлу ауыс бзи йуымбауата закӏы шузалмыршуш. Акыт апны квтӏу, гвагвыщ, бабыщ, къаз нкъвцара, адгьыл адынхалра, анхара, ахв рдыритӏ, уамгӏапсакӏва дахӏвра шаъамызлуш гӏаргвынгӏвитӏ. Ауи багъьата йхъаунарцӏитӏ ауат руатра апны йубауа асурат. Ансисквша квтӏу 200, бабыщта 80, гвагвыщ 40 райхӏа йгӏалаздата йзырхӏауа ауат рфачӏвгьи химия ткъвым шнадмырдзушгьи йащтапӏ. Нартыхв, ячмень, гвадз, сикъвыздыргӏай, ауи апшквала, ауат алахӏцӏумца йхӏырчитӏ. Датша ари корм йыртиуа закӏгьи гьгӏахӏтуам. Ауи акӏвпӏ йшхӏыгӏдзауа. Сара любой хӏайуан дынакӏва бзита йызбитӏ. Срачважвауа сныкъвитӏ. Хӏамачталаргьи срачважвитӏ. Йырфаныс бзи рбауайа арт, Мухӏамад? Агвагвыщ уже сначала корм дгӏарыфун, уже нартыхв дгӏарыфитӏ. Зымгӏвагьи бзи йырфитӏ, уже йащцахын. Йнащцаракӏ нартыхвгьи рфитӏ, а так йауырщцахар атахъыпӏ. А рыцӏа йырмагӏбауа ачӏвыйа, ажьы кӏазрышвуа ачӏвыйа? Угвазмыршваз дара гьарычмазаҩитӏ. Ауи аврач гӏасалхӏвын, один к трём йаласцӏитӏ, ауаса йрыститӏ гвадзи ячмени. Ячмень сара сщардитӏ, ауаса йрыститӏ. Арт швакӏара швхвгӏалума, йквчӏарата, йгвагвыщхвыцта, момкӏва къвартта, гьита йхъшвцӏата йгӏалыжвдаквауа ракӏвма? Арат хӏара гвагвыщ уадари гӏалырдзахтӏ. Дына инкубаторгьи сымапӏта дына таситӏта квчӏараква гӏалзгитӏ сара. Бройлер хӏхвгӏайтӏта мызкӏи бжакӏи гӏарчитӏта хӏахъаз. Штук 30 гӏарчитӏта хӏара холодильник, морозилка йахӏцӏахитӏ. Танаквагьи ауаса гӏвба хӏымапӏ, азакӏы хӏтитӏ, гӏвба схвгӏахитӏ. Азакӏы хӏщитӏ хӏахъаз. Хӏазхъитӏ асквшкӏ, араматта хӏазхъитӏ. На питание хӏхӏвитӏ, морозилка йахӏцӏитӏта. Йгьхӏвапсам, зымгӏва хӏчӏвыпӏ, квтӏагъь уырчӏвыцӏакӏ, зымгӏва уанчӏвызлакӏ уже пенсиягьи рыцӏа тӏакӏв йдынахьа, пенсия ацхърагӏитӏ бзидздза. Йхъвастӏ ауи гвыжвжьгьи квтӏугьи. Гвагвыщ, квтӏу, бабыщ щардата йынкъвырцауа акӏвымкӏвагьи Мухӏамади йхъапщыла Фатими арахв рхӏарагьи йадкӏылапӏ. Арахв шӏамчважвазтӏхӏва апшвыма йтӏатӏара, йажва пшка дарадза йрылархӏвитӏ, йнапӏы йгьархӏум. Мухӏамад ауат ртахъу нархъара швабыж дащтапӏ, рдзыжврагьи рфачӏвгьи гватра ду азалхитӏ. Атанаква нартыхв бза ацкӏыс йалалагу атшхьарыцӏа йрыхъвитӏ, йхӏвитӏ. Йгьи йрыхӏазырхьаз апкъвылква йыртайпсаз арахв фачӏвы рыцӏа йшкъауатызлуш, сабап шалазлуш алагага йгӏакӏылищтитӏта йрититӏ. Ари алагага Невинка базар йгӏахӏхвгӏатӏ. Ауи йгӏалагитӏта квчӏараква, гваквычква адзахвчва рахӏтитӏ, йгӏахӏцӏитӏта. Атанаквагьи ауи налугарыквын рыцӏа йкъауатхитӏ. Нартыхв, ячмень, гвадз йуыму зымгӏвагьи йалугар бзипӏ. Йгьмайрам акыт абзазара, ауаса ауи бзи йызбауа, гвыхътӏыла йадгылуа йзапшусызлакӏгьи апны, уаса рхӏаразтынгьи, квтӏу, гвагвыщ кӏразтынгьи йдахӏвраквагьи драйгвыргъьахитӏ. Ауи йашвапха бзипӏ агӏщара азаргван йназымрыскӏьауа Хъвыжвчкӏвын кыт Ажьиргӏа Мухӏамади Фатими ртгӏачва. Арыпхьара уагӏахъа проект «Уыжвгӏанчӏви апхьарта» федерал проект апкъ итата хӏкъаралла «Точка роста» зхьзу цифра йгьи гуманитар рыпхьара квтаква гӏахъыртӏитӏ. Къарча-Черкес Республикала ауи апш йгӏахътӏхьу арыпхьара квтаква рсатыр ужвыгьи закӏ гӏалалтӏ. Адыгьхӏабльа районла ауи апш квта Мыхц Кьарим йыхьыз нкъвызгауа Хъвыжвчкӏвын апхьарта апны йгӏахъыртӏытӏ. Ауыжвгӏанчӏви арыпхьара аща апны асабиква рдырраква йрылархӏара йацхърагӏуш, рылшараква тшауацӏназрыхуаш ари аквта апны йшӏыцу арыпхьара программала биологияла, физикала йгьи химияла асахӏатква акӏвдыршуштӏ. Хӏкьазу гӏадзатӏ, хӏкъраль апхьартаква айхӏара рпны йшгӏахъыртӏхьаз апшта сынчӏва хӏа хӏпынгьи «Точка роста» зырхӏвауа центр гӏахъхӏтӏытӏ. Ари аточка ростала йгӏахӏадзатӏ йбзиадзата, йгӏальаматта оборудование, электроннапӏ ауи зымгӏвадзугьи, лаборатория физики, лаборатория химии, биологии и робототехники ззырхӏваквауа хӏсабичваква швабыжта йайгвыргъьатӏ ауи, хӏаргьи дуней хӏымамкӏва хӏгвыргъьитӏ. Хӏызгвыргъьауа ачӏвыйа? Хӏсабиква рылшараква рыцӏа йалахӏуштӏ. Хӏара хӏапхьарта апны йхӏымамыз аджьащахъва оборудование рыцӏагьи йгӏахӏцхърагӏуштӏ, хӏсабичваква йырдырра атахъу, ръамаль йгӏацӏанакӏуа, йырхакӏьуа, йрылшауа, йцӏакӏыта уыжвгӏандзарагьи йгӏахъхӏымтӏыстӏ, гӏальаматраква шырзахъхӏтӏуашла хӏаквгвыгъитӏ ауи. Хъвыжвчкӏвын кыт апхьарта ауыжвгӏанчӏви арыпхьара аща апны асабиква рдырраква йрылархӏара йацхърагӏуш, рылшараква тшауацӏназрыхуаш аквта йазалху ахпещкӏ рпны апхьара сахӏатква акӏвдыршауа йахъазымкӏва апхьагӏвчва рыуа дасузлакӏгьи йара йымгӏальамату нархарала йчпуш йауаштӏ. Хӏара хӏапхьарта йгьтиповойым, йхӏтахъу аъара учебный кабинет гьхӏызхъум, оборудование гьхӏымам, ауи ахъазла хӏара хӏынхара гьгӏахӏырльальуам, хӏсабичвагьи хьапщырчӏвачӏвапӏ, йкъвышпӏ, азъазара йазгвакъитӏ, акъыль, анасып щардата йшрауаш амурадква бзита, пшдзата йрымапӏ. «Точка роста» йазалху апещква апхьара сахӏатква злакӏвдыршауа йатахъула йадгалапӏ. Ауат зымгӏвагьи апроектква зрыхӏазыруа апхьагӏвчва йгӏадрысабапитӏ. Ари азынгьи швараххӏвра дырхъвыхуан апхьагӏвчва, ауи агӏайыща ауылагьи йудырйауаш алырхалырцӏун. Детям очень интересно. Асабиква швабыж йрымаджьащахъвапӏ. Мышквакӏ цӏитӏ ауат ара йгӏвнанхауищтара ацифра оборудование тшакьадыргӏвазан щардала йгӏашылта йгӏвнанхара ртахъыпӏ. Йаргьи апхьара сахӏатква рымщтахь ауат ауи апш лшара рымапӏ. Арат апхьарсахӏатква асабиква рдырраква йрыладырхӏуштӏ, ауат йапшым архъвыхраква акӏвдыршуштӏ, атемаква хӏрылачважвахьатӏ, йгӏалахӏххьатӏ, хӏынхуштӏ. Апхьарта хӏалагахтӏ, «Точка роста» йхӏзахъыртӏ. Сара йсгвапхитӏ, исследовать йхӏчпуштӏ. Абар мох. Хӏара йхӏбауа ари мох хӏпны йгӏайитӏ, ауи хӏа хӏнахӏвитӏ йшцкьу хӏвоздух. Дзачӏв сабийызлакӏгьи надзара хӏагӏа зму арыпхьара йадзара йацхърыхӏауа арат аквтаква рсабап саби щардагӏв йрылархӏвахьатӏ. Хъвыжвчкӏвын апхьагӏвчвагьи арат асахӏатква рпны шӏыцра щарда шгӏахъыртӏуаш, джьащахъвара щарда шдырдыруаш чакь гьалам. Хвына Фатима, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Сынчӏва апхьартаква йгӏарыглаз ачкӏвынчви агӏвси дасузлагьи йгӏалихыз ачӏвагӏа тшазибжьара йтахъыта йапшым ачӏвагӏа гӏацӏгартаква йрыцӏалын йапхьитӏ. Хъвыжвчкӏвын кыт Мыхц-Кьарим йахьызынкъвызгауа апхьарта сынчӏва дахӏврала йгӏаргаз апщыгӏв йрыуата агӏвыджь ауи Сипунова Снежана, Йшнахуа Алими рмурад пшдзаква йырзычӏвырхъауата зыхьыз бергьыльу ачӏвагӏа гӏацӏгартаква апхьара йыцӏалтӏ. Исҳәара сҭахыуп ҳаҳәшьцәа Хьаԥшьқәа даҳәрала аԥхьарҭа ишаалгаз, ҩыџь Хьаԥшь медальла иаалгат, ауи Сипунова Снежани щти Шнахәа Алими ракәуп. Сипунова Снежана ҳгәырӷьеит, ауи ҳара дҳацынхауата лассы-лассы аскәш нҟәырақәа цата дааҳбара ҳҭахыуп, ауи арыԥхьаҩҭа даԥхьара лмурадуп, аԥыцә классқәала арыԥхьаҩҭа лшара лауныс ахъаз ауниверситет дыҵалтә. Исҳәара сҭахыуп Шнахәа Алимагьы бзиаӡӡата дшаалгаз Хьаԥшь медальла, Снежана лапшта, ауи Санкт-Петербург аԥны амедуниверситет дыҵалтә, скәшынҟәырақәак ҵрықәын Алима двоенный врач хәышт, Аллаҳ иҳәарақәын. Ужвы ареклама швапшы, дакъикъаквакӏла хабарквала йлаунатра нахӏырдзахуаштӏ. Девчонки, шубы из норки в рассрочку на 3 года без первого взноса и переплат от Снежки приехали в Черкесск. Только с 21 по 25 сентября. Центр развития предпринимательства, Горького, 8. Огромный выбор новых моделей. И по секрету, меховой жилет в подарок. Мировые стандарты лечения катаракты в Пятигорске. Глазная клиника «Факт». Ведущие хирурги из крупнейших городов России. Передовое оборудование и высокотехнологичные хрусталики из Америки и Европы. Избавьтесь от катаракты за один день. Глазная клиника «Факт». Пятигорск. Телефон 8 800 700 90 89. 8 800 700 90 89. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Девчонки, шубы из норки в рассрочку на 3 года без первого взноса и переплат от Снежки приехали в Черкесск. Только с 21 по 25 сентября. Центр развития предпринимательства, Горького, 8. Огромный выбор новых моделей. И по секрету, меховой жилет в подарок. Уважаемые любители театра! 26 и 27 сентября Русский театр Карачаево-Черкесии приглашает вас на премьеру спектакля «Женитьба Бальзаминова» по пьесе Александра Островского. Спектакль создан к 100-летию образования Карачаево-Черкесской Республики и 95-летию театра. Режиссёрско-постановочная группа из Москвы. Спектакль состоится на сцене Государственной филармонии в 19 часов. Вооружённые силы Российской Федерации приглашают на службу по контракту. Военная служба по контракту — это широкие возможности для самореализации, достойный уровень жизни и высокий социальный статус. Сегодня наши военнослужащие выполняют важнейшие боевые задачи. Руководством страны приняты дополнительные меры поддержки участников специальной военной операции. Они наделяются статусом ветеранов боевых действий и получают дополнительные социальные гарантии. Военнослужащие, заключившие контракт для прохождения службы в зоне специальной военной операции в составе именной роты Карачаево-Черкесии, получат региональную единовременную выплату 200 тысяч рублей. Контрактники — это профессионалы, мужественно и с честью выполняющие свой долг. Служба по контракту — твой выбор. Йагӏвсыз амчыбыжь хӏреспублика Бжания Аслан дзахӏбаз Апсны делегация гӏайтӏ. Ауат мшквакӏ руацӏала йапшым айззаракви агвыргъьахъвкви рылан. Албыргӏан апны йакӏвшаз анйара апны апсуаква йгьи абазаква рыжвлара йрымаджьащахъву уыс щарда йрылачважватӏ. Ауаъа йбыжьгаз азцӏгӏара хъадаква рыцӏа йауацӏыхта хӏрыхьайыргӏвазатӏ Абаза жвлара адкӏылара знапӏыцӏу Къванча Умар. Апсны ахӏвынткарра рхъада дхӏызгӏайын йапхъахауата йара ауи апхъа даъазарын, ауаса дахъадата ужвы акӏвпӏ данхӏызгӏай. Апсны ахӏвынткарра рыцӏа йшбагъьахуш, Абазаштагьи рыцӏа йшбагъьахуш, хӏуагӏахъаква абазаква щти апсуаква рыцӏа бзи йшабабуш, йхӏымуа хӏкультура, хӏцӏасква, хӏмлыквгьи рыцӏа йшбзихуш хӏазхъвыцпӏта, йаъапӏ, Анчва йду, Аллахӏ йду йгӏахӏитатӏ, ауи апш йхӏзычпауата, йхӏылшауата, ауи акӏвпӏта ауи хӏалачважвушын. Щарда цӏуата, ауаса йсхӏвичтӏи, цӏыпхгьи цӏыпхчвагьи ужвыгьи дукӏ мцӏуата дгӏахӏрайгван, хӏаргьи хӏцалун, йгьзным, йгьгӏваным. Администрация апны хӏанйун, хӏакӏвшун. Азцӏгӏараква йхӏымазгьи йанакӏвызлакӏгьи йхӏыргылуан, ужвыгьи йхӏыргылтӏ дангӏай. Апсны йцауа щардагӏвдзата ужвы йцитӏ. Йшвасхӏвпӏта, абазата Апсны гражданство йызму 2001 абазата йнадзитӏ ужвы ари асахӏат. Йгьи ансимшы йалахӏитӏ. Даргьи йгвыргъьитӏ. Хӏчква йхӏызгӏайитӏ, ахӏвынткӏарра йдухитӏ, хӏа хӏчӏвыла, хӏуагӏахъала датша хьама къраль гьгӏаталуазапӏ, ауаса хӏчква Апсны апсуаква, абазаква рыцӏа щарда злара атахъыпӏ. Ауаса йаъамзлузтын йыдзуаштӏ абызшвагьи аэтносгьи. Абар цӏыпх Аслан Георгий йпа Бжаниа ахъада, Аллахӏ дизыразхатӏ, тагӏвра, прописка зырхӏвауа абазаква рыхъазла йрымайратӏ. Ауи акӏвпӏта, ауи швабыжта хӏа йзагӏвын швъа ауи ахъазла, ауи ашвъа дапшын йхӏзичпатӏ. Ауи акӏвпӏта ари уыс дута йспхьадзитӏ Абаза адкӏылара зырхӏвауа хӏорганизация, ауи йхӏылшауата йхӏчпатӏ. Ужвы дангӏайщта азцӏгӏараква йхӏымакваз абар ауи апхъалагьи йырзыхӏщтитӏ, йгьи щарда хӏалачважвун ауи апхъала. Ауи азакӏы азцӏгӏара апны зынла джьауап гӏахӏитатӏ ажвлара палата апны абазакӏ тшалайцӏуш, ауи зынла йхӏватӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи йхӏымаз азцӏгӏараква йшвасхӏвуш ужвыгьи. Депутатта, дабазата, ауаъа дынхауата Апсны апарламент апхъагьи хӏазцӏгӏатӏ, ужвыгьи йатахӏхӏвахтӏ. Ауи хӏалачважвитӏ, ауи хӏадынхалитӏ, ауи Аллахӏ йхӏвузтын йшызбауала йнахӏырдзуштӏ йаргьи, ауи бзипӏ, йтаразпӏ йшхӏвауа, йатахъыпӏ йхӏватӏ. Ауигьи ауыс йхӏчпуштӏ. Датшагьи азцӏгӏара хӏымаз Мурат Куджев Псыж дауата, Али йпа, ауи дхвыцта, дчкӏвынта Апсны дцан, айсра анаъаз, айбащра анаъаз йхъащта йцӏагвыщатӏ ауаъа, ауаса дчкӏвынта. Ауи йыхъазла, ауи йхьызла урамкӏ шахьырцӏуш, йа парк шахьырцӏуш, йа йыхьыз кӏара нкъвызгуш ахъмаштылра ахъазла апхъагьи хӏйыхӏватӏ, ужвыгьи йатахӏхӏвахтӏ, ауигьи йауаштӏ йхӏватӏ. Ауи акӏвпӏта, ауи АКЧР апны, Къарча-Черкесия апны йаъакваз адоброволецква йцакваз зымгӏва рпны рыцӏа чкӏвынын, йгьи йхъащта йцӏатӏ ауаъа. Абазаква ауаъа йтакву щардагӏвы квартира гьрымам, йахьабзазуш гьрымам. Ауаса ауи ахъазлагьи хӏалачважватӏ. Йхӏваз ауи акӏвпӏ: щардагӏвы йыртахъу абари йахьаныкъвала акӏвпӏ. Согъвым утыцӏта рыцӏа унаскӏьауата йаъапӏ йахьабзазуш, ауаса ауаъа щардагӏвы гьруам. Ауи акӏвпӏта ауигьи хӏалачважватӏ. Йзырымуагьи йазгвынгӏвыца рыцӏа гьазычпам абзазара ахъазла, йгьи рыцӏа баргвхитӏ анхарта уысквала. Даргьи ауи рдыритӏ, ауаса кӏара йрымазтын йырзычпауата агород дуква апны, Сухум, Гагра апны, ну, баргвыпӏ ауаъа кӏара хӏыртныс, ауаса ауигьи хӏалачважватӏ. Датшагьи зцӏгӏара хӏымаз йайскваз Апсны йызкваз абазаква уажвгӏандзара статус зырхӏвауа гьрымам. Ауи зысхӏвауа статус ветеран боевых действий ахьыз йынкъвыргауата щаквгылра атахъыпӏ. Ужвы ръагӏаща хьзы гьамам. Йайсытӏ, йаъан, зымгӏва рдыритӏ, ауаса арса хьзы йынкъвыргауата статус зырхӏвауа рымата йгьаъам ауи апш. Ауи атахъыпӏ юридически ауысквала апны щаквыргылра атахъыпӏ. Ауигьи йыздыритӏ, йхӏватӏ, Москва апны хӏалачважватӏ, йгьи йхӏщтитӏ азцӏгӏараква, хӏадынхалитӏ, йхӏватӏ. Сынчӏва зыхьыз бергьльу абаза уысагӏв, агӏвгӏвы, ашвгӏаныршгӏагӏв, ажурналист, атакӏгӏв Цекъва Пасарби сквшышвкӏ йхъыцӏуашын. Йагӏвсыз амчыбыжь Байрымыкъва Халимат лыхьыз зхъу акъральыгӏва библиотека апны ауи йхъмаштылра йазынархаз айззара акӏвшатӏ. Сымгӏва гӏапсара гӏамцӏаста, йнахъра йырпцӏныс сара сгвы, сшкӏахӏауа мчыла сгӏащтӏчӏвата, скыт хвыц, сгӏапшуаштӏ уара упны. Цекъва Пасарби йкыт йазйыму абзибара дызлагӏаквчважваз арат асатырква йцри йпсадгьыл, йышта шабгу йрызйыму алахӏвара цӏолаква йыргӏарбагапӏ. Къарча-Черкес къральыгӏва библиотека апны Цекъва Пасарби дыздыруаз, йыршӏыйара бзи йызбауа, йыззаргвану щардагӏвы гӏадгылтӏ. Пасарби Кучук-ипа дыздырквуз рхъмаштылра дшгӏалахаз, дабаза хъацӏа багъьата, дцӏабыргыта, йгӏвычӏвгӏваса агӏвгӏвы намамкӏва, йыршӏыйара цӏолата, йхъвыцраква ухъыркъьалуата акӏвпӏ. Ари ахъвлапны агӏан йгӏачважваквуз йгӏалыркӏгӏун Цекъва Пасарби йыхьыз абаза литература ащаквгылра йшапщылу. Ауи акӏвпӏ йыршӏыйара ахв рыцӏагьи йщтӏызхуа. Аршӏыйара апны йапхъахауа йчӏвырхъаква 17 сквша айхӏа дыртамкӏва дчкӏвынайдзата йатипӏ. Пасарби Кучук-ипа хъацӏара гӏайырбауа абашта айсра агӏан йцри йпсадгьыл ахчара дазгылтӏ. Дангӏахъынхӏвых аршӏыйара тшайтхтӏ йгьи Малоабазинск апхьарта апны арыпхьагӏвта дынхун, йащтагӏайуата заманкӏла унашвагьи ахъицӏатӏ. Уахьчӏвала Малоабазинск апхьарта Цекъва Пасарби йыхьыз нкъвнагитӏ. Цекъва Пасарби гӏанйыршата уахьчӏвала швата 29 гӏащаквыржьхта йаъапӏ. Ауат рыуа щарда ажваква рзигӏв акӏвымкӏвагьи амакъымгьи рыцӏайцӏахуан. Йыгӏв уарадкӏ Совет Союзла зыхьыз бергьльыз мелодия ракӏвпӏ йанызцӏаз. Хӏыгӏвчӏвгӏвыс ду йюбилей ашвхӏаусыгӏвала филология наукаква рдоктор Чкӏала Пётр архив нхара ду акӏвйыршатӏ. Цекъва Пасарби абаза литература йапхъахауа ащапӏтыпква аначпуз далаган, абаза литература далагылата 30-хауа сквшквагьи, уацӏыхъван 50-хауа, 60-хауа, 70-хауа, ауи аквта далагылата дгӏамгӏвайстӏ. Ауи йгӏайтынхаз уысагьи рылапӏ, уарадгьи рылапӏ, ахӏвахрагьи рылапӏ, гӏвроманкӏгьи рылапӏ. Ауи абаза литература рыцӏа йагъьу йгӏатынхаз йахьчӏвала Цекъва Пасарби йыршӏыйарагьи ауаъа йалапӏ. Ауи йыхьыз абаза литература йахъазымкӏва алагъь литературагьи Россия литературагьи йарыпшцӏитӏ. Ауи йгӏвыраква рыцӏа йагъьу агӏвыраква йгӏайтынхаз адуней литературата йаъу йзакӏылагьи йалаургылыргьи йамрыпшдзузтын йгьрыпхащушым. Ауысаква разкӏраква «Акомсомолец йхъацӏара», «Азаман ахцара», «Сгвы ажва», апоэмаква «Кына-йпхӏа Минат», «Ахмат пхъвы», ахабаргӏвыра «Ащхъаркьта щахахра», ароман «Къазма», ашваквала, атакӏраквала хӏуагӏа ргвы дгӏатахатӏ Цекъва Пасарби. Ауи абаза литература акӏвымкӏвагьи йхатӏ алапӏ хӏреспублика акультура ащаквгылри атшауцӏнарыхри. Темыр Альбина, Ламхъва Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Зажва гвыбзыгъу, пкъы ацӏу, зхъвыцра цӏолу ажурналист, зпшдзарала згьагьара зрылашарауа абзыльхуа Ахъвына Фатима дукӏ мцӏуата любилей лыртлапӏатӏ. Швыщымта бзита, агӏвзачва, швыщымта бзита йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Ажурналист Хъвына Фатима сквш щарда цӏуата лбжьы абаза унагӏвапхьадза апны йырдыритӏ хӏхӏварыквын хӏгьымгӏважьушзапӏ. Лкъару здылцӏаз анатраква арадиоприемникла йа телебарала акӏвызтӏ рхъан джвыквылра аздзыргӏвчви апшыгӏвчви йапхъахауа адакъикъаква рпны йырдыритӏ йадызгалыз Хъвына Фатима шлакӏву. Йауа ухӏварыквын, ауи хӏабаза журналистика апны заджвы йыламгӏващауа лара лхатӏ лымапӏ. Фатима дазъазата абаза бызшва, ажва лызгӏарысабапитӏ, пшдзата йылзакӏвныргӏвитӏ. Са рыцӏа хвы йалкӏгӏата йсзызбуа Фатимат Тима хӏхӏвитӏ хӏара, ауи дгӏазылгаз, сидрума, дыррата йгӏацӏылгаз абаза бызшва йапщыла. Ауи абаза бызшва йанапщылаз асхъан йылгӏвагьи цкьата йылгӏвитӏ, йгӏалгвынгӏвуата йылгӏвитӏ. Сидра араса ажваквагьи нардзата йылгӏвитӏ, сидра хврымата йгӏалрысабипитӏ ажваква. Ачважвара апны хӏара хӏанчважвауа, ажва хӏатырла аурам хӏгылата хӏанчважвауа агагьи хӏхӏвитӏ. Йангӏалуа анхӏхӏвауагьи аъапӏ, йанымгӏалуа анхӏхӏвауагьи аъапӏ. Ауаса араъа эфир угӏатагылта уанчважвауа асхъан йухӏвауа уажваква зымгӏва хвы рымазара атахъыпӏ. Абра ауи лажваква хвы ъарыму саргьи хвы азызбитӏ швабыжта. Хвына Фатима дчкӏвынта Къарча-Черкес педагогика институт дапхьаркӏвауата шӏыцта йгӏахъыртӏыз ателебари бзидздза йынхахьаз арадио дикторта дынхарныс дыдрайгватӏ. Зквпшырала йангӏалуаз, збжьы ашва апш йгуз Фатима йлыквыргӏапсдзаз анхарта тып лаупӏ. Ауи ашӏагӏа хъвдаквцӏарата лыжвгӏвахъаква йгӏарыквнацӏаз ахӏахьара апхӏвыс пайдза зынла йлылалымхӏварныс ауыпӏ. Ауаса заман щарда гьатамхъхатӏ, Фатима ажурналистика йамгӏану, йацӏолару, йалкӏгӏару лгвы йалсра ахӏатырла. Ауи дъанхауа арадио, ужвы абар ателебара дынхитӏ. Ауи дыззынхауа хӏыжвлара ракӏвапӏ, хӏреспублика уагӏаква ракӏвапӏ. Ауи ахӏатырла ларгьи йгӏалгвынгӏвитӏ ауи йылхауа ауыс йамгӏану, лхъа уыс гьакӏвым йылхауа, ажвлара рыхъазла дшынхауа. Ажурналист, сидрума, йангӏайгвынгӏвра асхъан ауи цӏолата, йгвы йтата данынхауа ауи, йара йхъа ахъазла гьакӏвым ауи дзынхауа, ажвлара рыхъазла акӏвапӏ дзынхауа. Ауи асхъан ауи йгӏаткараквагьи пшдзахитӏ, дыззынадзауагьи, сидрума, рыцӏа йхӏаракӏхитӏ. Фатӏиматгьи, сидрума, абра ауи йсхӏваз ужвы, сидрума, лгвы йтата, арса гвыла-псыла, арса йсхӏвапӏ, дынхитӏ. Йылхауа ауысгьи цкьата йылхитӏ. Ауи акӏвпӏ йхъаду. Дчкӏвынта йлылахьхаз ажурналист ачӏвагӏа Фатима зынгьи дгьамайжьатӏ. Сынчӏва сквш 30 йнаднацалитӏ Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания дынхауищтара. Уахьчӏвала ауи йлылшитӏ арадионатра гӏальаматква лрыхӏазырырныс йгьи телебара абаза бызшвала анатраква дызгалу агвып унашва рхъылцӏарныс. Фатима любилейла пхата йлайхӏвахӏвтӏ Абаза район анхагӏвчва, ажвлара адкӏылараква ргӏащтийгӏвчва йгьи сквш щарда цӏуата дызцынхауа агвып. Хӏнабайхӏвахитӏ, згӏвадара багъьа бымата, бынцӏра ауырата, бцриквагьи быцта, абаза ажвлара адкӏылара хӏнабайхӏвахӏвитӏ зымгӏвадзугьи, швабыжта йбчпауа ауыс бзипӏта, ауыс хъадата йучпуш ауи акӏвпӏ, хӏыбызшва акӏвпӏта, ужвыгьи щарда бынхауата, гвыргъьауата, хӏабабауата, щарда передача йгӏацбщтуа, хӏаргьи бхӏцхърагӏауата Аллахӏ йчпара. Хӏнабайхӏвахӏвитӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ, Умар. Ажурналист Хвына Фатима лъачӏвагӏа дазъазуа акӏвымкӏвагьи гӏвычӏвгӏвысагӏара ду лылапӏ, лхӏаль пшдзапӏ, йщаквкӏыпӏ. Ауи акӏвпӏта дызлу агвып лынхаралагьи лчпащалагьи йылзыразпӏ. Знаете, она у нас профессионал. Фатима зъачӏвагӏа йазъазу джурналистпӏ. Аредакция апны заджвы дгӏанхата йаналрагьи лара лхъазы зымгӏва гвнылыргӏвырныс лылшитӏ. Абаза бызшвала йбыжьгауа анатраква хӏгвы рзымгӏвауата йадылгалитӏ. Йгӏалскӏгӏара стахъыпӏ Фатима швабыж дшгӏвычӏвгӏвыс нардзу, дшпшдзу апшыгӏвчва даргьи гвы артитӏ. Уахьчӏва ауи лыхъазла хӏвыхӏвра щарда быжьгатӏ, йылзыстахъыз зымгӏвагьи хъйарныс. Хвына Фатима лылахь йгӏанылтӏ адуней апны абаза бызшвала йчважвауа телебара заджвыкӏ йгьи радио заджвыкӏ рпны дынхарныс. Ауи ахъвдаквцӏара гӏалгвынгӏвуата йадылгалуа анатрипхьадза лгвы ахацква зымгӏва йанрылсра амщтахь акӏвпӏ аэфир йазыхӏазырта йанылпхьадзауа. Хӏапхъахьылагьи апшыгӏвчва рджьащахъвара хъызкъьалуаш анатраква адылгалырныс шылкъаруу, агӏахъвыцра гӏальаматквала дшырчву чакь гьазгӏагуам. Сара Хвына Фатима бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза. Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания телебара студия «Абаза хъвшара» нхара йгӏахӏрайгвитӏ ажурналист нхара йхънахуа, абаза бызшвала зхъвыцраква пшдзата тамамта йыззанаргӏалуа йджьгару ачкӏвынчви ахӏвсси. Тахъыра зму зымгӏвагьи Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания швгӏадгыл йа 22 0 954 телефонла швгӏасйа ауаштӏ. Ауыла хабарквала йалу хӏнатра алхӏыргитӏ, ауаса дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала ква гӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхара 18 градускӏдза йхъалуаштӏ, ацӏх 13 градускӏ йнадзуштӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 17 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх апхара 12 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша аласыра 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла ква гӏаквуштӏ, тшынла ахӏауа 18 градускӏдза йпххуштӏ, ацӏх апхара 13 градускӏ йнадзуштӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ.